Na nebičku zazvonili zvončeky, krásne hlasy spievali. Poďte aj vy, detičky, Ježiškovi zaspievajme pesničky. Zaspievajme, zatlieskajme lúčkami, radosne ho vítajme medzi nami. Super. Aj sa pri tom niečo ukazuje? Nie, dobre. A ešte zaspievaj tu pred chvíľkou, čo bolo Jak si krásne je Zuliatko. No, dobre. No. Jak si krásne je Zuliatko, prostred biedy, Božiatko, pred tebou padáme, dary ti skladáme, pred tebou padáme, dary ti skladáme. A my, biedni, čo ti dáme, darovať ti nič nemáme. My ti tu zahráme, piesne zaspievame. My ti tu